Jeste ljudi, moje ime je Flamen879 i danas ćemo igrati malo Sky PvP-a na serveru. Ovo je jedan dobar server Minecraft Zocker, ili Zocker, tako ga ja vam zvati Zocker. I sad ćemo igrati na nekoj mapi, na ovoj mapi nikad nisam igrao, sam nemam naravno nikakvi stvari endači. Uzet ću luk, lubenica moja omljena, šta će nam još trebati? Treba će nam strijela će nam trebati i uzet ćemo drveni mač. Ako se pitate koju teksturu koristim, stavit ću link u deskripciji videa za download ove teksture i baš izgleda fina neka mapa. Mislim, poznato mi izgleda ova mapa, možda imaju dvije iste mape. Ne znam, pošto imaju 3 mape da se biraju i ovaj će me ovdje ubiti, tako da ću bježat. Odlično. Ovo je inače isto kao i PvP i parkour i u nebu ste, tako da... Odlično. Ja vidite koliko ima ovdje da se preskače. Kako sam se vratio, čudno. I opet sam, nisam pao. Čudno. Sam je danas nešto čudno. Slično ima mapa već. Nemoj me ubiti, nesreću. Ubio me lik. Se mora primakne mikrofon, možda se slabo čujem. Video nemam pojma. Ajde se ne uzmemo još ove glupe stvari, luk, strijele. Možda ću ovo igrati još, snimit ću možda još po jednu epizodu, ko zna. Možda je ovo samo kao jedna epizoda, kao montaž ili nešto tako glupih stvari koje mi se dešavaju. Sigurno. Ako niste pogledali moje Minecraft Hunger Games, samo idite, pogledajte ga, nadam se da će vam se svidjeti, tamo sam igra malo Hunger Gamesa, što posebno, kao što smo vidjeli. Ajmo da ubijemo ovoga, pade lik. Malo mi koči internet, pa... tako je što ti mene da ubiješ rukom. Joj, da vidjela. Ne, pljunuo se na mikrofon, ladno. Glupost. Ajmo da idemo preko ovog lava parkura, zato što je najbolji parkur, lava parkura, zato što uvijek na njega failujem. Kao što sam rekao, uvijek failujem. Mislim, nije bila baš puno i lave tu. Ali nema veze, znači... Luk, strijele... I ovo. Znate da ja, pošto imaju 3 servera se biraju ovoga Sky PvP-a. Ja već imam na jednom serveru i to ekstra stvari, imam full dijamantski armor, samo moram da nađem neđe dijamantski mač i bit ću ekstra. Znači, ovdje po ovim mapama možete da nađete znakove, kao znak, normalan znak na kojem nešto treba da piše, i u njima možete da nalazite neke stvarčice i to jako korisne stvarčice. Ponekad može čak i da se nađe dijamantski armor, iron armor i sve to se može naći. Ja mislim, pošto nisam igrao ovu mapu, nemam pojma niđe. Evo ga. Naravno, odmah kad sam govorio, samo ga ne mogu dobiti. Evo, vidite, ovdje je već znak. Daj mi! Šta je ovo? Ne mogu da ga uzmem. Lijepo je to. Zlatna majica, odlično. Makar nešto. Ako niste vidjeli, skin sam promijenio, malo mi je. Možda ću ga još malo promijeniti. Našao sam na internetu ovaj skin. I sad sam propao, odjedanput i sad ću da ubijem ovu dvojicu, nadam se, neću ih ubiti, i umro sam ja. Uobičajeno. Znači sad ćemo da uzmemo sve iz početka. Malo mi koči dosta kompjuter, ne znam što mu je. Nešto danas nije dobro. Moram ga prečistiti za koji dan. Odvešću ga ja tamo kod programera, ili nemam pojma kod koga više. A ga malo isprazni totalno, pa će opet instalirat Minecraft. Nije nikakva frka, samo ukucam IP, evo me nazad. Na serveru, ulogujem se u Minecraft na moje ime. Šta je može biti gore? Sigurno ima nečega gore. Ima sigurno neki znak gore. To mora da bude. Znak sigurno je gore. Op. A zašto, brate? Ode mi mač. Bacio sam ga. Ajde, brate, možemo mi ovo, šta mi koči kompjuter, 23 FPS-a, brate, samo, 30 FPS-a, šta je ovo? Gdje su onih mojih 200 FPS-a? Nestali. Ne, sad smo sjebani. Dijamantski mač i sve. Ćao, stvari. Ćao.
Vidimo šta ćemo, dodani mač. Ko zna koliko je ovo vama ljudi dosadno. Meni je zabavno. Probajte slobodno, ostavit ću IP server u deskripciji, samo idete desni klik, kompas i ovaj server je za Crackon Minecraft. To vam nisam rekao, znači možete da uđete Minecraft Joker, omiljeni moj server. Ma nemoj me šutirat više tvojim glupim strijelama. Idem tamo gdje je ova lava, niste vidjeli. Vidio zumijelo mi nešto slučajno. Znači idemo tamo gdje je ona lava, ako uopšte možemo naći gdje je ta lava. Kako je lik došao tamo pa se svakoga pim i svako ovdje. Idemo go to the lava bro. Ajde padni nesrećo. Umri! Kako me nervira ponekad ovo. Znate da ljudi ponekad izgube žice, na primjer. Ja i moj drug igrali ovaj Skype PvP nedavno. I vidite, neki lik, mi njega ubijamo non stop. Totalno lika trolujemo. I lik dođe, au bre, moli, hoćeš da te razvalim bre. I tako mi nešto lik pisao, nemam pojma, gore, mage, si ti normalan bre. Šta ti je? I tako, ima ljudi koji bi slomili laptop, koliko se iznerviraju ako umru ili tako nešto. Stani da pokušat ću. Rasturam vas. Ajde umri. Umri bre. Umri. Mega kill. Mega kill. Malo čega boljeg. Nema, ja moram bježati, inače ću umjeti ovdje ja. Evo, već sam našao ovu ovdje lavu. Znate što sam ja primijetio, ne meni prave kada pričam ovdje na mojim snimcima. To je jedina mana koja meni smeta i nadam se da vama neće smetati. Ja ponekad kada se borim ili tako nešto, možda sam i sada nisam ni primijetio pažnju, ja totalno prestanem pričati i onda se samo fokusiram na igru. Ubio sam nekoga! Sigurno sam ga ja ubio. Mora da je to. Da. Vidimo torčeva. Što će mu torčevi, brat? Vidi mene, plešu mi dolje gore. Respawn. Evo nas. Idemo. Sljedeći mač. Ovdje vidim imam ovdje malo oklopa nekog da me štiti. Idem ja opet po onu džunglu tamo, možda nađem još oklopa, pošto sam vidio da ona oba dvojica imaju po Iron majicu. Stani, ko nešto baca. Uzmi. Ne! Nisam ga uzeo. No. What the fuck? Zem se. Zem se. Die. This is a miracle. Ne. Mrtav sam još ti. Jaj. Ne možeš me uhvatit. Ja debila, pali sam ova dvojica. Nemoj me gurnut! Tako, ajde nastavljamo opet. Ovo je baš dosadna epizoda sigurno za vas. Mogu islit. Ajmo opet u džunglu. Slomio sam mikrofon. Sam zaval. Ali ja krenem tapšem ovako i pogodim mikrofon. I opet sam udario sada opet. Kako sam nespretan bre. Znate, imam dobre vijesti, možda ću dobiti najnoviji mikrofon uskoro. Otići ću ja tamo, nemam pojma, neće, otići ću. Kupit ću neki bolji mikrofon milion puta, na ovu krntiju vidi kakav je. Košta je 2 eurića. Najbolje najjeftinije što se mogu naći. Ja ostala mi kursura od hljeba, baba mi dala da kupim. Ja otišao tamo u Neptuna, kupio mikrofon. A dobro, poslužit će. Par videa, ovo mi je već... Nemam pojma koji je video, drugi ili treći, ne znam hoću li uploadovati nešto između dok ovo snimam. Možda ću sada staviti preko noći, pošto se... Nemam pojma koliko je sada sati, ali nije bitno, neđe
6, 7 možda, kod mene. A, što bi? Vidi ovo. Headshot. Daj. Što bi? Što je ovo bi? Ja mislim da ovo bio neki dijamantski. Nemam pojma. Respawn. Ajde. Konačno, brate. Znam se, brate. Zašto nas to govorim, brate? Brate. Tebra, brate. Dobro, nema veze. Idemo u džunglu, jer cause I am the Tarzan. No, I'm not. Daj. Zašto uvijek mora ovako da se završi? Ovako bolno. I stresno. Jako ponižavajuće. Ajde, nastavljamo. Idemo. I ono znak. Učinilo se sam sekundu vidio znak. Op. Mislim da na ovom boku je možda znak. No. What? Oh! Fuck yeah! Fuck yes! Fuck it, I'm done. No! Zašto sam klik na desni klik? Nemoj, ne! Ne mogu da reagiram. Zustajem, brate. Zustajem. Ovo je najgluplja stvar ikada. Tako sam bio blizu! Brate. A makar sada znam gdje. Ajde. Mnogo hrane, to je dobro. Nadam se me sada niko neće ubiti. Ovo je najbolje. Makar sada znam gdje je. Možda ga mogu i od napolja uzeti. Pokušat ću to proći. Prvo ću da igram malo fair. Neću. Idem napolje. Ćao. I popiću se na ovo drvo. Možda ga odatle mogu dobiti. Ne mogu. Čovjek je na drvetu. Tarzan. Ajde, imamo opet kartice naše koje su nam potrebne. Uzmi sve ovu hranu. Ne ostane niko više ništa, mi se svako će da dobije još. Gdje si bre? Nesrećo. Nisam šojić, ali neću tako više pričam. Ćao. A nemoj me ubijat. Pokušavam samo da dobijem glupi Iron Match. Što si takav, brate? Samo gledam glupi Iron Match. Aj, brate, pa budi takav. Pošti. Vidi opet ova budala. Ajde bre. Ima Iron Match. Sad ću ja da ga... Neću. Mi dead. Nijel dead. Iron Man. Vidim lik na to, na gometu, na kravu. Dobre. Thank you. Možda ću sada da uzmem još jedan da ga nosim sada. Neko sada taman puknuo petardu ispod moje kuće. Izgleda. Pa sam baš čuo. Ćao. Shit. Mrtav opet, ali nema veze, makar sad imam Iron Match. Sad ćemo da tražimo za još nagesa. Sad nam je cilj, kak zove, odijelo i možda, ako se može naći neka još hrana. Naprimjer kao hljeb ili tako to. Nemoj me šutnut. No šutirat. No. Ođi u ovome mjestu mora da ima neđe neki znak. To mora. Stani. Ova dvojica smo se ubili isto vrijeme.
Nema veze. Ajde, sad ćemo samo da istražimo kako se zove, dvorac i onda ću da završim video. Da. Ćao. Sada se prošli pored thank you. Pored nađu. Voda. Don't kill me! Daj, brate, vidi ovoga. Pokušat ću još jednom i onda ću da završim. Još jednom. Znači sada, kada odmah umre, reći ću još jednom i tako će da se bude i onda će tako do kraja i tako je to. Jebe što, hoćemo li u džunglu? Ajmo u džunglu. Mislim da je bolje u džunglu, ja sam taz. Ako sljedeći put kad umrem, to je to. Nemoj me šutirat! Da će mi doći da ubijem ovog lika. I to je to. Rekao sam kad umremo da je to to. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Bila je baš dobra epizoda. Dobili smo Iron Match, neđe pri kraju. Ali nema veze. Nadam se da ste uživali u ovom klipu i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!